E meatia ana me i kore ko tōna whānau, kua kore a Barack Obama i noho mai hei perehitini mō Amerika. Nō te ata nei i tau mai a Bobby Kennedy, te irāmutu a John F. Kennedy, me te tama a Robert Kennedy te tuatahi, te tangata i kōhurutia i te rā o tōna whakatūnga mai hei perehitini. He tangata ngākaunui ki ngā take hauā, nā, i riro mā te rōpū taurima o Manukau, te uepū tiaki hauā nui o te iwi Māori, a Bobby, e My pōhiri. family's been deeply involved in the issues of, um, of the intellectually disabled for many, many years. Uh, I uh, understand that this is a model uh, uh, community organization, and I just wanted to, I wanted to make a visit and see the children. Atu i ngā kaupapa hauā i haere mai a Bobby ki Aotearoa ki te whakatairanga i tētahi kaupapa mahi moni mā ngā tamariki pōhara kei rāwāhi. Ko te taenga tuatahi tēnei a Bobby ki Aotearoa me tana tūtakitanga ki te iwi Māori.